ka ang, mandakeknyo ka ang mah. Kalau dak cinta, ayo jomblo lah ang. Jomblo sampai mati. Eh, jomblo. Denai manahan hati, denai manahan rindu. Uda nan jauah kini, kan den tunggu sampai mati. Janji tabaok mimpi, badan samakin pilu. Siang malam. Deh, yo takana kecek uda-uda patang nak denai. Diseso batin dek rindu. Oh Tuhan, sampaikan raso rindu. Rusuah hati mananti, oh Uda. Ya, manga Da? Alah. Pasti. Gampang nampak deh, Mak. Apo masalah tu? Duduak lah lu. Dah lah, dak tonang mo nan, sibuk mikinnyo nak panyuruiknyo sorang. Kawan panyuruiknyo calah. Lai kayo so. Lai. Uma dak tahu deh, War. Apo caro? Kawannyo patang lai kanal surang. Surang nyo. Ah, dak tu doh, beko kito caliak kawan, beko kok sobok tu di jalan, beko tanyo kawan. Kito tumbuk jo bakwan yo. Ah, jadi. Tu, mereka banyak. Kito tuka baju lah. Eh, iyo dak, dak ka mungkin lo pai bakunjuang ka rumah cewek tu, kito pai batamu pi dak. Iyo dak. Kito ben baok ale-ale tu amak cek ko. Dak gero. Dah, pai lah. Kapa paralu kapa tabang tu, bos tu. Ya, jadi pai lah, pai lah tu lah. Ganti baju lu dak? Ah, pai lah, ganti baju lu dak. Jadi, jadi. Eh, ambiak lah, ambiak lah. Ya, bos. Hah? Sedap. Dah, pai kito lah, ya. Di rumah nyo ko, Lang. Beko dak tu di rumah, rumah dak tu tahu dek awak. Iyolah kito lu. Pasti, yang penting jalan sobok ujuang duit ko mah susunan ya. Ah, capek lah. Adek abang datang. Bak cari pesi mereka ko dak? Hah? Dek. Dak boleh tu lah mereka. Dak kira lah. Dak bolah ko dak? Bolah. Dak lah. Dek, tunggulah abang di sana. Adek abang datang. Lagu apo ni? Apa aja? Weh, itu dak mungkin nak jalan mereka lah. Panik ah. Hah? Mana jauh? Eh, kiki ah. Weh, ado motor. Balak Honda ko dak? Kok dak mau gief Honda dek paja, terogak babunyi urang. Apo caro mereka? Eko. Kito lopak, eh. Oke, oke. Dah. Deh, lah preman kolo siko je. Eh, ah, iyo. Oh, lah caro lah, ya. Turun, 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 turun. Oi, jan lah, ya. Eh, dah, dah. Eh, jan lah, ya. Ya, compan, compan lah. Ya, ya, pai, pai, pai. Wah, deh. Itu lo tahu ada tak, deh. Woi. Wah. Coliak gila nak kau. Deh, Honda lah dibok lo dek preman ni. Gapo lo ka pulang yo. Eh, iyo. Bukan berang ni tibo rumah, kok Honda lah diambiak lo di urang mah. Mano lah ya. Eh, cewek lah. Eh, adek. Adek. Adek, abang mau nanya nih. Nanya apa, Uda? Apa, Uda? Ini adek ah. Adek teman yang kemarin-kemarin sama teman adek tu mah. Bang, itu yang patang tu. Iyo. Yang patang tu. Patang-patang batigo eh. Emang apo tu? Dek nanyo-nanyo inyo tumben. Baru patang tiap kali tatau lo nyo lah nanyo-nanyo inyo lo ka siko. Janganlah bagitu, adek malu lah abang nyo. Eh, capek lah kakak. Ado sanjo ah. Sanjo lah mun di rumah eh. Nang soji nang gudang eh, mama. Yo, sumbayang lah ya. Capek lah kakak. Di ma ni? Mano lah kawak cari nini mereka eh. Alah kami, ade ya Allah. Ya. Surgo manampuang soalnya. Hah? Ini nyo ah. Iyo lah nyo. Atok putiah. Atok putiah, dindiang putiah ko putiah. Batako. Oh yo batako. Kira amak pai ka rumah sonjo-sonjo ah. Iyo lah. Iyo kito lah jauah tadi ya. Pai lah ka siko lah. Apo pun cama kito hadapi. Lawan kita seberani pai ka sini tadi. Ini apo? Eh, lagi, tapi laut tu seberani. Pai dak lah. Capek lah. Pai lah. Lah malam tu. Capek lah. Capek lah. Aduh. Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salah. Ya Allah. Capeklah. Awi pirak. Lah, duduak lo. Iyo, Kak. Capek lah, duduak lah. Iyo. Ini ko. Oh, iyo. Capek lah. Capek lah, duduak lah. Kita vaksin. Itu lah. Tapi lapar lah. Iyo. Kita makan ni. Sok, sok. Lamak, lamak bana. Tolong diam aja. Mak, ado urang ka rumah, ha. Ha, sia? Ndak tantu ari sanjo nyo pai-pai main ka rumah urang, astagfirullahalazim. Ma urang? Ha? Ma urang? Mangapo kalian sanjo-sanjo ka rumah urang, ha? Ha? Ndak tantu ari sanjo dek kalian. Ha? Angkek. Weh. Ha, ndak sopan, ah. Ndak tantu rumah den. Ndak tantu rumah den. Angkek. Weh. Ha, ha. Sia-sia bagak amak ang, ha? Ndak tantu den bagak dah. Tolong, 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 ha? Ha? Ndak bek, lapan. Elok-elok lah duduak ang tu, Stek Yang. Weh. Eh, lai danga den ngecek? Ha. Elok-elok, Stek, elok-elok duduak tu kalau di rumah urang. Ha. Model tu duduak elok-elok. Elok-elok. Weh, lai danga? Elok-elok. Aden mangecek ka ang caliak den, nah. Elok-elok. Ya, iyo. Kok ang sakik-sakik kecek ang? Caliak, caliak den, caliak den. Elok duduak. Iyo, iyo, Tek. Baselo, duduak baselo. Iyo, Tek. Salam, salam. Bungkuk, Pak. Salam, Mak, mintuak den, Bang. Apo cek ang, Mak, mintuak? Sajak bilo anak den, Bang? Hah? Sajak bilo anak den, Bang? Keceplosan. Keceplosan. Ya, duduak lah, den. Duduak, duduak, Mak. Salah umah, Mak. Hah? Ya. Sabana ang manga ka siko? Manga ang ka siko? Nyo giko, Tek, ah. Wah, nyo minta maaf bana, Tek. Emang ado salah apo ang ka anak den? Sampai minta maaf lo ang ka anak den? Apo salah ang ka anak den, sampai minta maaf lo ang ka anak den? Apo salah awak ni? Hah? Carito lah lai, Lang. Di, bangun ciek lai. Carito lah lai. Kok lah malam-malam kinyak, lah sore lah tadi. Giko teh awak patang kan ngicuan etek kan. Di nampak lo sida motong tang awak poton ninja tetangga awak kan nyo, omet amak awak poton awak tuduah awak punyo kan. Tu raso bersalah lo, anyo tu awak pengen minta maaf lah gitu. Ndak yo? Iyo, paralu mah. Paralu tu. Masalah iyo lo maninggi lo patang. Gengsi lah den lo sobing bansaik ni. Encak jujur etek. Jujur, jujur lah. Tu nyo Blackpink cek jo kawan-kawan. Iyo, kalau dek aden, aden apo adonyo, dek anak den, den ajan apo adonyo, cintai urang apo adonyo. Kalau ang kicuah nyo tu yo sakik atinyo ka ang. Nah tu, rancak ang minta maaf ka anak den langsuang yo. Eh, jaleh dang. Minta maaf ka anak den. Tanyo bana lah ka anak den langsuang deh. Ya, kok dak tanyo dak ang langsuang ka inyo. Kok minta maaf ka ang ka inyo, minta maaf ka inyo langsuang deh. Tunggu lah. Kok sakik inyo yang. Iyo, iyo, penting. Iyo, Tek. Iyo. Iyo, Tek. Minta maaf, Bang. Iyo, minta maaf dulu, Kakak. Yo, bisa jan diulang, Linda. Sakik ati kicuah tu mah. Minta maaf lah, Nyo. Minta maaf, maaf apo, ah? Boleh juga ya. Woi, indak, Mak, lah. Hah? Indak lah, eh. Indak, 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 indak. Indak, indak, boleh tu, boleh ko. Ko mah, eh. Ah. Pegang, pegang tangan anak dia. Lelo. Kan, kan, capek lah, capek lah, ini sonjok. Yo, maafan lah. Bisa jan diulang lah, indak? Ah. Abih suak, ang jan maninggi-ninggi, kalau ado cewek rancak nampak ang maninggi-ninggi ang, dak buliah model tu doh. Apo ado dek awak, awak itu se sabuik, dak maninggi-ninggi, ado Honda Ninja, ado Ame banyak. Eh, dak itu nan kami dak ado caliak-caliak itu doh. Kami apo adanya lah dek kami nyo, kalau kami sakeluarga model tu nyo. Dak ado caliak pandang harato urang doh. Lai ngarati? Lai ngarati? Lai, Tek. Ah, jadi jan ang ulang model tu sudah, dak? Jadi, Tek. Tu, pulang lah, leh. Manga lamo-lamo suah. Tadi, leh. Dak kaba-kaba dulu, Mak. Pulang lah, leh. Ayolah, Mak. Kami pulang, Mak. Ah. Sampaikan raso.